Nadia logero tini oro satro saniman hodani tegi program sinjak nai ke belai ke lama rok nai ke thok tong khanai bidi wa thor khaijak rok lai nai thor rok ge dog musangjak ai ble ke nai lai nai ke thok borok teisa sake phaibi nai nyok nang phungnai borok phaibi nai rok amon ke borok phai akho teisa tangkhar borok phaibi nai nai tangbi ni ro nyano phung sari oke mela star ngai phu mela ba zo mong ni zo mong yata no anok tang tong bai la oke bai bidas di bol bela kelas jang la kan las jang lang ba thok hay là em mà ra sinh ra được lấy thọc cái phao tông hà và thích trong ấy gì Singra Malik dok, oke. Singra Malik, nah aku yang sa. Bahai mau teman ini lengka. Singra nopang. Singra pun singra saja. Ortot. borok aste aste fighting bagi borok fighting hasal borok fighting bagi sesari fighting bagi naik bagi ni ro naik bagi do sok pala oros halo hi guys lu salah hai lang mo borok yang lihat kita borok terus mata sini alun baru emang lagi naik ini seng sini nda mili malang emang aja bot ini kas kamu anu bukhar woi bani nayo kita abo hakis sini hamani hakis sini hamani nayo